والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Duma daa do ti suhu daa do ti ibada daa do ti nambɔɣu ti suhuri Duuma Naawuni dabisa shɛm ti dulli ŋɔ ti su Naawuni o diɛn tundoli maa ti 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 ni saɣim shɛli di puuni Duuma Naawuni mali ti ti di mi niŋ ka tari o lan zo ti nambɔɣu di shɛŋa din mi din kpalim ŋɔ ti suhuri Duuma Naawuni ni o ti ti nyɛvili ni alaafee ka ti ti halal liɣiri ka ti zaŋ lo ka ti ti halal liɣiri ka ti zaŋ n larigi ka gu ti ka chɛ binshɛɣu kam din yɛn saɣim ti nolini. Duuma Naawuni ti daa bi vuui ka chɛ Duuma Naawuni ti ti lahabali shɛba n wuhi kaman bɛ bɔri n Duuma Naawuni ka Duuma Naawuni n dahim ba ka yɛli ba kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Anabi yɛlim ba bɛn dee nyɛla ninvuɣ shɛba bɛn yɔri bɛn bɔri n Duuma Naawuni fattabi'uni, to yin doya mani anabi n zaligu ni zali shɛli zaasa zaŋya tum tuma. Yi zaŋ zaŋ tum tuma yi nya n Duuma Naawuni yurilim. N ni mɔŋ shɛli la ka yi niŋ katiŋ ka chɛ li, yi niŋ katiŋ ka chɛ li yi nya n Duuma Naawuni yurilim. Ninsal zaasa mi ŋun yɛn na o bɔra anabi, anabi ni bi niŋ shɛli yi mi ka a niŋ li. Anabi ni bi niŋ shɛli yi mi ka a bi niŋ li, o ni bi yɛli shɛli mi ka a yɛli li. Di zuɣu ka o yɛla hadith sahih rawahu Bukhari wa Muslim man amila amalan man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Ninvuɣ kam ŋun kabaasa tum tuma adiini puuni ka di pa ni man ni anabi ni zali shɛli alayhi salatu wasalaam, to o tuma nyɛla bɛ ni yɛn labisi shɛli ti o. So adiini ka ŋ-ŋɔ yɛn valigi li ni amaa maa ni ku ti niŋ shɛli din nyɛ di zaɣ viɛlli. A ka ni yɛn wuhi ni a zaŋ ŋɔ din yɛn viɛligi li, di di yɛn viɛligi ni amaa ni a niŋ li dama o mi zaɣ viɛlli gara. O mi di nyɛ zaɣ viɛlli gara. So Anabi alayhi salatu wasalam o tahi adiini maa shɛm na ka yi lee nyɛla ŋun bɔri n Duuma Naawuni ka bɔri a bɔri a bɔri ni a nya n Duuma Naawuni yurilim, to o ni zaŋ binshɛɣu kam maa zaa zaŋ ti ti a, nyin zaŋ zaŋ tum tuma. O ni mɔŋ a shɛli n niŋ katiŋ ka chɛ li. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni fima amurukum bihi wa anhaakum anhu. Ni ni yɛn fo yɛtɔɣ shɛli ni doliya n ni mɔya shɛli ka yi niŋ katiŋ ka chɛ li. Di zuɣu nyɛ tab shɛli kam o tumdila tuma ka ya ni a lihim ba ka tumdi ba, ka n Duuma Naawuni ya ni kuduwa n-nyɛ o ni a zaŋm o zaŋ bɔhim a zaŋm a anabi n-zaŋ bɔhim o tuma o biɛhigu ŋun ka a yɛn zaŋ bɔhim ka o tum lala ka yɛ sɔbɛn maa n-nyɛ ni tum shɛm o ka a ti tam mimbar zuɣu n puhi jɛma mimbar maa zuɣu o niŋla o kana mimbar maa zuɣu ka niŋ rukui mimbar maa zuɣu ka sheena fa nazala ka kari raka ala mimbar. وقام على منبر ونزل كهكري وسجد تحت أي عسل المنبر، ثم عاد إلى منبر مرة ثانية وقرأ عليه وركع وقام من الركوع ونزل كهكري وسجد أصل المنبر. ولما سلم التفت إلى الناس قال إنما صنعت هذا لتعتموا به ولتعلموا الصلاة، صلوا كما رأيتموني أصلي. منبر ما سوكو تام وما ما رأي دبوتا كودوسا أنتنو ركوع يسابا كاي يسركوع ما بون إن شينا نعم برله n sheena nyaami birili n paai tiŋgbani ni n sujɛra mimbar maa gbunni. O ni sujɛra dibaayi ŋɔ ka lahi labi du mimbar maa n ti lahi niŋ rukuu'i mimbar maa zuɣu n lahi yiɣisi mimbar maa zuɣu n sheena nyaami birili hali ti siɣi tiŋa n niŋ sujɛda mimbar maa gbunni. O niŋ salama na ka lahi lɛbigi kpa niriba, wa innama sanatu hadha, n tumdi ŋɔ maa yaa lita'tammu bi, ni yi bɔhim ma mi, sallu kama ra'aytumuni usalli, puhiya jiŋli kaman yi nya mani Annabi ka m puhiri shɛm. Di zuɣu Annabi ni wuhi a binshɛɣu A yi ti viɛligi gari la, to a nyɛmi ni anabi mi. Anabi ni bi tahi binshɛɣu na ka a yi tahi li, a yɛn ni anabi mi. Zuɣu adiini maa n-duba naa zaŋ ti o ka yɛn ni o bi yɛra, wala yantiku anil hawa illa wahyun yuha. Pa o suhu yurilim. Din niŋ ka sɔhini daa sabiri hadisi adiini piligu. Ka sɔbɛ so Abdullahi ibn Amr ka o ti chaŋ ti yɛl a, Naawuni tuma n sabiri a yɛtɔɣa, ka so mi be ka a su yiɣisi, ka so mi be ka a be sudooni, ka n sabiri a yɛtɔɣa. Wula yɛli ŋun yɛn sabi ma binshɛɣu bi yiri mani anabi noli ni paɣ shɛli di yɛlimaŋli. Maa yahari min fai illa sidq. Binshɛɣu bi yiri mani anabi noli ni paɣ shɛli yɛlimaŋli. Zuɣu so yiɣisiya so bi yiɣisi sama. Zuɣu anabi a yɛn daa bɔrila n Duuma Naawuni fattabi'un wa nyim doli mali anabi a ni bɔri yuri ni shɛm a ni nyɛli gari lala Naawuni ni yu a garila a ni bɔri ni Duuma Naawuni yu a shɛm maa ka tahi suhudoo ka mali a bukaata kul in kuntum tuhibbuna Allah in dee ya yi bɔri Naawuni yɛlimaŋli fattabi'uni Doya man anabi yuhibbukum Allah n Duuma Naawuni o gba o yuya ka di konko wa yaghfir lakum zunubakum o yuya naya ita kam zaa sa yɛn tum wan chɛ paŋya ita kam yɛn tum Wan chɛ paɣa ma yurili ka yi ni bɔra to yɛn yoami ka naan chɛ a ti ka ba sa paɣa ka naan na zaŋ niŋ alizanda puuni. Wan yoa ka chɛ paɣa ka naan yɛli ŋun ni ŋun Naawuni nyɛla nambo naa. Nambo naa n-nyɛ o. O yi chɛ m paɣa maa boli ti ni o niŋ a o yɛn zo a nambo n-zaŋ niŋ alizanda puuni. So nyɛ ŋun bɔri n Duuma Naawuni yurilim m-bɔri alizanda, to mi ka a kpeeri yira ka chɛ anabi zaligu, a mi ka a pahira anabi tuma ni. Anabi ni zali yɛtɔɣ shɛli, alayhi salatu wasalam, nyin zani nimaani. O yɛn daa tummi shɛli, tummi li a yaa tatariga. O ni mɔŋ a shɛli la zaa ŋuna niŋ katiŋ ka chɛ li. Miri ka a tum li. O yɛla ni a tum ka a tumdi a ya ti tari, amaa o mɔŋ a shɛb la niŋ katiŋ ka chɛ li mi ka a miri li balli a ti tum li. Naam. Lan yɛli ba, Bɛn yɛn ni bɔri ma, bɛ bɔri man Naawuni maa, Qul atii'u Allah wa Rasul. Doli n Duuma Naawuni ni o tumo. Domin ŋun nyɛ ambassador ti mini Duuma Naawuni sunsuuni. Annabi alayhi salatu wasalam ŋun nyɛ ambassador ti mini Naawuni sunsuuni. Ŋun ka malaika yɛn zaŋ yɛtɔɣa ti ti ka o mi naan ti ti ti. Ti ku nya binshɛɣu kam ni nyɛ zaɣ viɛlli, faashee o sani ka di yɛn yina. N Duuma la yɛn zaŋ ti malaika ka o mi naan zaŋ ti n-ti ti. Zuɣu ti doli n Duuma Naawuni ka doli Anabi. Di zuɣu a yi doli Anabi, Naawuni ka a doli maa. A mi zaɣisi Anabi dolibu, to n Duuma Naawuni dolibu ka a zaɣisi maa. A yi miligi ka chɛ Anabi, n Duuma Naawuni ka a miligi maa. N Duuma Naawuni dolibu nyɛla talahi n-ti a, ka Anabi dolibu nyɛ talahi ti a, domin ŋun be a mini n Duuma Naawuni sunsuuni, malaka bɛ yɛn ka a na. Naam. N Duuma Naawuni yɛli ni, Man yuti'il rasuula fakad ata'a Allah. Ninvuɣ so ŋun doli Anabi, hachiika o doli n Duuma Naawuni, o doli man Naawuni. O man tawalla, amaa ninvuɣ so ŋun ŋmaligi ka zaɣisi Anabi dolibu, n Duuma Naawuni ni o bi tim o na ni o ti gu o ni o binshɛɣukam, nyin di nyɛla tahimbu tuuntali maa. Bɛ deeya, bɛ bi deei a mali alaara. Zuɣu Annabi alayhi salatu wasalam dahin shɛli bɛ zaŋ anabaanim wuhi o anab kam ni o daali umma ka o nyɛ anabi so n dumo naa ni tim o na ka o niŋ da'awa haali nti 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 kari sobini musulinsi o mini ma di tuma di laara ka o nyɛ anabi so ka ninvuɣ yino kɔŋko n-ti o yɛlimaŋli ka o nyɛ anabi so ka niriba ayi kɔŋko n-ti o yɛlimaŋli ka o nyɛ anabi so ka niriba ata n-ti o yɛlimaŋli o ʒila lala ka bɛ ti zaŋ sagbana ni n-wuhi o Ka al'umma maa yaɣi ka o di bɔri ni bɛ nyaar o di al'umma, ka bɛ yɛli ni, Haza Musa wa qawmi, o yɛli, Bɔŋɔ Annabi Musa mini o niriba m-bala. Di zuɣu annabawanim maa zaa, Annabi Nuhu yi annabawa, Annabi Musa mali doli bɛ ni tom o sulinsi ni n-gari annabawanim kam. Annabanim maa zaa, Annabi Nuhu ayi, Annabi so m-bi paai Annabi Musa. To di saha o ni nya Annabi Musa ka di bɔri ni di nyɛla ŋuna domin bɛ galisim maa yaɣiya ka bɛ o ni o labi lihi ŋɔ polo ka o lihi ka di ŋarina ka bɛ ni o lihi ŋɔ polo ka o lihi ka di ŋarina ka o bɛ ni o lihi ŋɔ polo ka o lihi ka di ŋɔ to di mo a niriba m-bala a niriba m-bala Lala yili maa puuni, sab'uuna alf yadkhuluuna janna bighairi hisaab, tuhi pisopɔin n-yɛn kpe alizanda ka bɛ yɛn bɔhi ba bɔhigu. Ka Anabi yɛn duma Naawuni pahi ma ŋun yɛn lan pahi tuhi pisopɔin bɛ bi yɛn bɛn kpe alizanda ka bɛ yɛn bɔhi ŋun yɛn duma Naawuni pahi ma ŋun yɛn lan pahi tuhi pisopɔin. Ŋun yɛn duba na n-pahi ba ŋun to m pahi la ni nuu toobu n duba na wuli ka duba naa maŋmaŋ be wuli ka o nuu be ni nuu toobu buyi bɛ ni kpɛhi ba ka tooi nuu toobu buyi m pahi ka bɔhi sɔbɛ nima di bi saɣi ti nya yi bi bɔri ni ti nya wanted ni bi yɛn kpɛ alizanda tuŋ bin nam niriba na ka bi niŋ kabara ŋun bɔhi ba yi bɔ di nyɛ pubu yi pubu ta puuni bin yɛn kpɛ alizanda ka bi niŋ kabara ka o bɔhi ba yi bɔ di ti nyɛ pirigili al'umma nim maa zaasa ka a niŋ al'umma kɔŋko ti yɛn zaŋ pirigili di alizanda kpɛ. To di saha ka sɔbɛ ni naya ka ninvuɣ bani mi lee bɔŋɔ bɛ yɛn kpe alizanda ka bɛ yɛn bɔhi bɔhigu zuŋɔ ka shɛba yɛli bɛ ni dɔɣi shɛba musulinsi ni ka bɛ na ʒin kpe Naawuni taali la bɛ na ʒin n-jɛm buɣa lala ka bɛ mali ka anabi ti yina alayhi salatu wasalam bɔ ka bɔ ka yɛn mali ka bɛ yɛli ka bina bɛ nyɛ ninvuɣ shɛba doro yi gbaagi o o bi chɛ m-bɔri tim O bi niŋ rukiya, o mi niŋ kai. Kai maa nyɛla Larabawa niŋla bi malila binshɛɣu n tibira hali zamaatu ŋɔ bi gba malli ninsal yi ka alaafee bi yɛn zaŋla suu shɛ buɣum ni ka buɣum maa ti mooi bi malila bin chɛrili shɛm ka bi chɛnchɛli ka boli kai lala kai ŋɔ maa ni so nuu n tooi mori ka bi niŋli ka nuu maa na mori amaa ka bi lahi biɛra Ni lala ni bɛ bi niŋ li, bɛ ni bi bo so ni o niŋ li, bɛ zaŋ bɛ ya zaa zaŋ dalim Duuma Naawuni. Duuma Naawuni chɛɣu ti zaa zaŋ ti ya zaŋ dalim Duuma Naawuni. A yi doli Anabi, o man yuti Rasuli fakad ata Allah. Ninvuɣ so ŋun doli Anabi, hachiika o doli Duuma Naawuni. O man tawalla, ŋun zaɣisi ni o ku doli Anabi, ka lebi ka chɛ o yaa. Ti bi tibi a na o sani ni a ti gul o la, innama anta muballig, a di nyɛla tuuntali. Bɛ kpe a, bɛ bi kpe, di zuɣu afa dini nyɛla wula? A yi yɛli, bɛ dolisiya o a mali alaara, bɛ bi dolisi o a mali alaara. Ninvuɣ yino ka a yi yɛli a mali laara, chaɣiri yina. Lala nyɛ annaba kam ŋun di nyɛla o tahi tuntali maa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim a di nyɛla a dolisi niriba wuhi sochibiga la tahdi man ahbabta a ni bɔri so a ku tooi doli so annabi ba kpɛma Abu Talib o ni yɛn kpi o mi di wahala pam n yu anabi pam anabi alayhi salatu wasalam o na be o ma puuni chira ayi ka o ba kani ka bi duɣi yuma ayobu ka o ma kani ka o yihi Abdulmutalib ka o deegi o yuma anii O yuma anii ni ka o kani. Zuɣu o yɛn kani ka yɛli Abu Talib, A nya m bia ŋɔ maa, dahinshɛli bia m-bala. O daa booni o yaa, o daa booni o bia. Wa a nya m bia ŋɔ maa, dahinshɛli mi ka a deem o, gbubi o viɛnyɛliŋga. Ka Abu Talib gbubi o, o mi daa nyɛla ninvuɣ so ŋun mali bihi pam ka mi di kaligiri. Ka mi kaligiri to di saha o guli anabi alayhi salatu wasalam hali ka anabi ti paai yuun pishi ni anu ka o yɛn chaŋ sham o yɛn chaŋ o yɛn zaŋ o kɔhigu o kɔhigu chani maa n ti kɔhi o binyɛra ti kɔhi ka anabi yɛn no n chaŋ ka o mini o chɛya ti shee bɛ nimaani hali zuɣu tia maa na bɛni A yi o ni chani Siria, tia maa na beni, a ni nya di ŋmanila gampiriga. Tia maa na beni. Tia maa mi, so bi ʒiiri tia maa gbuni shɛli anabi. Yi bola tulim din wumya binshɛɣu kam atakikana, sokam yɛn kaɣirila tia, so bi yɛn ʒini tia maa gbuni. To a ti nya ka so ʒini tia maa gbuni, to anabi n-nyɛ o. To di saha ka Buhaira O daa nyɛla pasta ka o ʒi nimaani ni ni polo ka anabi so ŋun yɛn kana bahigu ka o yɛn yina ka o ʒi nimaani lihiri ba na shɛli ka o ti ʒiya n nyɛ ba ka o kana ti ʒi bini kana ti zani ka sokam a chɛŋ ti zani luɣushɛli ka anabi alayhi salatu wasalam ka ŋun kana ti ʒini tia maa gbuni ŋun yaa n nyɛ zaɣ yindi Lala anabi ŋɔ o bi niŋ bi so kamani sujɛda faashɛn duba Naawuni. O mi daa mɛla o doli maa dundɔŋ ŋmaa ka niŋ cross n zaŋ niŋ li ŋun kam zaa yɛn kpe duu maa na so o kurum. To di saha nyɛ o niŋ ba paati o niŋ ba paati ŋɔ ka bi kana bi laɣim ka o ʒiya lihi dunia ka sokam zaa kpɛra n kurindi ka kpɛra n ti kpɛra ŋun ni ka bi zaa n bala bee a ni bi zaa n bala bee a ŋun yɛn ka bi zaa n bala bee ni o ni bi bia n biɛni bi bia biɛni ŋun yi bia maa zuɣu ka n niŋ ya paati maa n mi niŋ ya paati boli n yo to di saha nyɛ. Bɛ chaŋ ti boli Annabi alayhi salatu wasalam. O ni kana ka dundoli maa maŋmaŋ du zuɣusaa. O ni kuli chana shɛli la ka o chana hali n-ti kpɛna ŋ-ŋɔ to ŋun Mu'azu ka m boliya. Ŋun lee nyɛ o ba ka Abu Talib yiɣisi yɛli ni o ba ŋɔ yaa o di ku tooi niŋ ka bia ŋɔ be ŋ-ŋɔ ka o ba na mini nyɛvili. Din be Atawura puuni, Injili puuni, bia maa bɛ yɛn yiɣisi na paagi o ba di ku niŋ yɛlima maa ŋɔ ni ni o ti zo bia ŋɔ ti zaŋ o labisi Yahudaa mi bi mi o yɛla a yi zaŋ o paai Shaam n-ku o ka o chaŋ o labina lala o ba kpe ŋɔ maa yuma anii ka o gbubi Anabi alayhi salatu wasalaam Ka anabi ti mali yuun pihinahi ka bɛ ti o anabitali. Di niŋ yuma la yuun pihitanaayi m-bala ka o yuli o maa. Ka anabi ti mali hal ti mali yuun pihinu ni ata ka o naan kpi. Wahala kam bi niŋ o, o di yaa wa anabi amaa ka lahi ku puhi jiŋli. Ka anabi alayhi salam ka o wurim binshɛɣu ka o do puhi jiŋli ka o yiɣisi. Ko kuna kuna la ilaha illallah kuna ndi konko la ilaha illallah ka ti zaŋ zaŋ kpa hujja a zuɣu n suhu deega ha ŋuya ni o ku che o yaa ni o daa diini ka ka ti do di ŋɔ so a ku tooi do saa n bɔri so a di nyɛla mo wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allahu akbar n mini a wuli n na ku yɛli a nam maa a daa pun bi mi karim a daa bi mi binshaɣu lala ka ti pun ti niŋ wahayi ti a n ti wahayi nyɛla jibril ka bi yɛn kan o ti ka o ti yɛli anabi bee a'a Annabi maa yɛn dolimi ka Dumo Naawuni yɛl o li o gom ni, kaman Dumo Naawuni daa yɛli Annabi Ibrahima ni o kɔrigimi Ismail, Ko ka ti, Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur maza tara. Ŋun ya abati fa'al ma tu'mar satajidini insha Allahu mina sabirin. Wee n dapala n nyɛla n gomni ka n kɔrigira ŋun yɛtɔɣa if'al ma tu'mar ka anabi Ismaila baŋ ni wahayi n nyɛli pa zahali n nyɛli anabi anam bi zahandi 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 nyɛla shɛtɔɣa ni shɛtɔɣa mi bi miti anabi bi yɛla anabi lala bee a ŋun ʒiya ka di niŋ o ilham din ka booni hadisi kudusi Ilham yɛn ka o na n yɛlo ka ka nima na n yɛlo n bɔri shɛli ka ŋun lee zaŋ o yɛltɔɣali zaŋ tɔɣisi o zili zaŋ tɔɣisi amaa maana ŋɔ o yɛn deela niriba Naawuni sani ka zilli ŋɔ maa labisi ŋɔ maa ka di yɛn nyɛ ŋun maŋmaŋ yɛltɔɣa pa Naawuni yɛltɔɣa yɛn nyɛli dinzuɣu hadisi kudusi di mi Kur'aani biɛhigu ŋmanila taba. Domin di zaasa yirila n Duuma Naawuni sanna. Wumsi shɛli din be Kur'aani mini Hadisi Kursi di puuni. Kur'aani ŋun ku sheerila ni di lafzi ni di ma'ana. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Lala ka n Duuma Naawuni yɛli ti Jibril ka o kana ti karili ti Annabi alayhi salatu wasalam. Kur'aani nyɛ shɛli m-bala. Di lafzi ni di maana. Amaa hadisi kudusi di maana yirila n Duuma Naawuni sani na, ka di zilli maa lee yi Annabi sani na. Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Di bɔŋɔ hadisi kudusi ni nyɛli, n Duuma Naawuni maŋmaŋ n-yɛli, Ya yi niŋ daba, Harabtu zulma ala nafsi mani n zaŋ zualinsi n zaŋ niŋ n maŋmaŋ zuɣu ni haramu wa ja'altuhu bainakum muharraman. Ka zaŋ zaŋ yi sunsuuni ka nyɛla haram, fala ta zaa mi ki di tab zuɣalinsi. Miriya ki di tab zuɣa hadisi kudusi n bala. Maana ŋɔ anabi labisi n nyɛli, anabi zilli n nyɛli, amaa din maana ŋɔ ŋuna labisi ŋɔ nyɛla anabi zilli, amaa maana ŋɔ ŋuna Duuma Naa sani ka di yina. Di gba bi boli wahayi n nyɛli. Di wahayi maa nyɛla n Duuma Naa yɛn ti malaika na ka o ti yɛla. Bee a n Duuma Naa ŋun yɛla a mali o sunsuuni kaman o ni daa yɛli a na Musa Tuuri Siina o ni daa di o fiila shɛm bee ka o yɛl o la, lala ka wahayi maa kanna. O ti tumo na bee o mini deei a na ŋɔ maa ka bɛ di fiila kaman o mini a na Musa ni daa di fiila shɛm. Dini nyɛ wahayi. Zuɣu o ni tim o ni yɛtɔɣ shɛli maa zaasa A dini nyɛla a tahili n-ti ti niriba, a ka soli ni a foosi so ni o dola. Nyini ka a ka so nyin di nyɛla a tahi na n Duuma Naawuni yi di bɔri ni ti zaasa niŋ imaani, ti daa niŋ imaani, ti daa niŋ imaani. Banu Israel bɛ ni daa chaŋ ka n Duuma Naawuni niŋ yɛla ka bɛ so ka o chaɣ zoli maa Zuɣu kpuɣindiri lu bɛ zuɣu, wula ka bɛ daa niŋ? Ti zaasa ni ba daa o daa niŋ ti la bɛ a kpuɣi a zuɣu n-nyɛ sa ka sagbana yɛn lu a zuɣu. A niŋ imaani? Lala imaani Duuma Naa m-bi bɔra, kahariya m-bala. Duuma Naa m-bo naa nyɛ maŋmaŋ yɛn nyɛ Duuma Naa ni nama. Bo n-daa nya kom ka o yaai o chibaya ka ti lɛbi ninsala. Ka o yaa na n-lihi a ka a ti paai m-paai shɛm ŋɔ, ka yi maŋmaŋ ti kaman Duuma n-kani ti ni a jɛmdi n Duuma Naawuni, ka a saɣi ti ya, ka yu lala, ka yu o, ka saɣi ti o n Duuma Naawuni ni bɔri shɛli m-bala. To di saha ŋuna a yɛn jɛmla n Duuma Naawuni ni yɛlimaŋmaŋli jɛma, ni yurilim jɛma, ni yɛlimaŋli, amaa bɛ muɣis a ka a kpe di ŋuna, di kani ni. Naam. Arabi mi mali kitaab bolo nyɛli Qur'ani arabi mi li a bi daa mi imani Ti ni n-taɣi a baŋ li, ti ni n-tim wahayi na n-ti baŋsi a Kur'aani. Jibrila ni kana piligu ka o be Gaari Hira n-ti o Ikra ŋun yɛn maai Annabi Kaari, man na ʒi mi binshɛɣu bɛ moni karim. Ka o yɛl o paɣa ayi ŋun yɛn man na ʒi n-karim, ka o gbaag o n-kahim o. Zuɣu shi ku yɛn malaika shi yɛn kahim nira di pa nduba Naawuni nambɔɣu o kunkpaŋ o mali kunkpaŋ kɔbisi yɔbu ni pihiyɔbu di zaɣ yindi kunkpaŋ maa zaɣ yindi ka o lan n yaki Amuriya ni Sadum anabi Lutu niriba zaɣ yindi zaɣ yindi ka o zaŋ yaki li ka o ti yɛn kahim anabi Di zuɣu yɛn nima sanulqi alayka qawlan saqila. Sanulqi na na nulqi alayka qawlan thaqilan. Di zuɣu wahayi daa shiri anabi na o lan ka o maŋ ni. Hali o be laakum zuɣu laakum zuɣu laakum maa ti yɛn gbarimi. Nana Aisha yɛliya ni o daa ti yɛn baŋ ni wahayi shiri anabi zuɣu na anabi do o gbalipina zuɣu di ti ŋmanila kaman kpaa Ka bɛ zaŋ kpa o gbakura maa n-kpahira o kɔbili ni, o mi ku tooi dam domin anabi zaashee ni o jilima, o di saha mi lan ka maŋ ni. Di nyɛla shɛɣu ni woligu ku yɛn puhirila anabi, woligu ku yɛn zorila o niŋgbuna ni. Di nyɛla shɛɣu ni di ku nyɛla woligu maa ku yɛn zorila o niŋgbuna ni di ti chaŋ na a ti nya ka woligu maa ku ti wahayi maa naai maa. Inna sanulki alayka qawlan thaqilan. A bi mi a daa mi binshɛɣu ni nyɛli, amaa ti ni tim wahu na nti baŋsa di zuɣu yaa nyin di nyɛla tuuntali ŋɔ yaa tahi maa tuuntali amaa a ka soli ni a dolisi a ni bɔri so a yɛli a ba kpɛma ni o niŋmi laa ilaha illallah a ku tooi dolisi o a dini nyɛla wumo sochibga. Amaa a do so ŋuna a ku tooi do so. Man Naawuni, man do so ni bɔri so. Man lan bɔri ni bɔri so ni hikima din tu din tu. To nima naa yɛra naa ku tooi do saha bɔri so faashee Naawuni ni amaŋmaŋ ŋun dosira o ni bɔri so ŋuni m-mi ŋun mɔɔ tuya ni o dolisi ŋun bɔbu tu ni o dolisi binshɛɣu kam o ni ŋun talila kalinli zuɣu o ni bi tiri o tuma ka boori bɔ ni ka a niŋ li so bi boori o lala so bɔ ni ka a niŋ li la ŋun yɛn bɔhi a bɔ ni ka a niŋ di zuɣu a dini nyɛla tuuntali di zuɣu n mabia mi ka a chaɣa mi ni bi zali adiini zuɣu bee tɔɣa shɛli zuɣu yɛlima din niŋ shɛli o yi deei di naan maa o bi deei a nyini mali a laara ŋun na kɔŋ o laara Anabi yɛliya ka a yɛl o, O yi deei o mali laara, o bi deei nyin mali a laara, nyini ku yɛli ka yi o ni a mali laara. Di zuɣu nya nyini afa bee nyin ŋun mi ka a yi nya so ka o be gala ni ka a bi ti a bi yihi o, kiyama da bi ti yɛn gbaag gala maa zuɣu, a nuu bela di puuni. Nima ti o yɛla ni o yɛla nima naawuni ni o zaɣila daa nya o mi o ni daa yɛla ni chɛlli mi daa bi mi. So bin ti zaŋ niriba niŋ ba buɣim ni ka di pala bini tum tuma bɛ nyɛla ninsalinima ka bɛ gala ka bɛ saɣisi ba ka mi mi li ka bɛ niŋ ka bɛ saɣisi ba di nyina afa mi ka a nya ka ninsal be bɔrginsi ni ka a bi doli so teemo amaa ni ladabsi miri ka a tu o miri ka a siŋ o miri ka a gaŋ o a teer o mi Din yɛn chaŋ a o lamya domi o di pun bi mimi mi ka a chaŋ nima ka nyina a ni shɛm a kpe buɣim ni la a bi so buɣim a di nyɛla a baŋ so a niŋ shɛm a di bi niŋ ka wuhi o di shɛli a ni niŋ kamata di ladabsi amaa a nyɛ ninsala ka o sarigi ka a bi doli so mabia chɛma daa di muɣisa. Ni a doli a numa Naawuni ka doli Annabi. Atii'u Allah, doli a numa Naawuni, wa atii'u Rasul, ka lahi doli o tumo, domin ŋun nyɛ ambassador ti o sunsuuni, ŋun ka numa na n-zali ti o sunsuuni. N zaŋ yɛtɔɣa tiri o la ka o mali ti ti zuɣu o dolibu nyɛla talahi ni a dol o. Ni doli n Duuma Naawuni ka doli Anabi fa in tawallaw bɛ yi zaɣisi ka lɛbi bɛ nyaaŋ bira yaa. Bɛ zaɣisiya ka lɛbi bɛ nyaaŋ-bara, fa inna Allah, ban ka ban Duuma Naawuni, laa yuhibbul kaafiriin, o je chɛfurinima. Idan di mɔŋɔ di waɣimi, Anabi bɛ zaŋ Anabi yɛtɔɣa tɔɣisa ka a zaɣisi li deebu, to n Duuma Naawuni zaŋ a pala chɛfurinima zuɣu. Ka a zaɣisi ni a ku deei Anabi yɛtɔɣa, domin pɔŋ yɛtɔɣa n-nyɛ li, n Duuma Naawuni yɛtɔɣa n-nyɛ li ka o zaŋ ti a. Ka yi ŋma yɛtɔɣa yɛli anabi yɛtɔɣa ka a naan ti ba. Di zuɣu a yi zaɣisi anabi yɛtɔɣa ka lɛbi a yaŋ biri li, to nyɛ n Duuma Naawuni yɛya, fa inna Allah, naa baŋ kaman Duuma Naawuni, la yuhibbul kafirin, o je ninvuɣ shɛba bɛn niŋ chɛfuritali ni ŋun Duuma Naawuni, ka niŋ chɛfuritali ni o daanabi, ni ŋun chɛfuritali ni o daadiini. N Duuma Naawuni jɛla lala niriba. Chɛfurtali maa n Duuma Naawuni jɛli di zuɣu ka o tibi annabaanima na ni bɛ ti dolsi ti. N Duuma Naawuni bi nam buɣim maa ni o zaŋ niŋ ti la azaaba, o zaŋ ni o zaŋ darigi ti tibili, a yi baŋ li a ni kana ti gbaai n zani dɛdɛ n tum tuma n jɛm n Duuma Naawuni ka o ti zo a nambɔɣu. Naam. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. الله أكبر. ذكر أوتيت مزمار من مزامير آل داود ناشر كان عليه الصلاة والسلام وقت يوم كأبو موسى الشعري كوبور جنله يوم لا بعد جنمي ha tina ŋɔ Dagbaŋ nanima la ka bi lahi gindi yuŋ yuŋ daa paai a ku yɛn ko yina n gobi chinchini n ginda n kaari o niriba lala ka nanim daa niŋda ni maa maa daa beni to di zuɣu wula ka yɛri maa taib anabi gindimi na n ti paai Abu Musa Ashari yiŋa o guli nyaaŋa n ka o karinda luŋ maa nyaɣisim maa yaɣiya ka anabi alayhi salatu wasalam ka o kpali n zani n wumdi o karim maa hali ni saha shɛli n ti ka biɛɣu ka bi laɣim na anabi sallam ka o yɛli Abu Musa o yɛli a yɛn nyɛ ni ʒiya wumdi a karim maa shɛm o yɛli chɛla ŋun yɛn wa Yisa maa naa ʒiya wumdi n karim n sa naan viɛlgili gariti ni sa viɛlgili shɛli o yɛn sa naan gosili gari ni sa karindi shɛm maa ka naan yɛli Abu Musa o yɛli lakad utita mizmar min mazamir ali Daud naan ta kikaa kika shɛli ŋun daa ti anabi Dauda ni nima domin anabi Dauda daa yɛn karim zabura Noonsi ni zoya bi dolo bi karinda o lɔŋ ni ku viɛla anabaa ni zaani o lɔŋ daa viɛnyɛm bi zaa ka do ya jibal awi bi maɣa wa toyir zoya ni noonsi doliyo o daa pii karimbu noonsi yi ku pii yɛbu ka anabi Daawuda pii zabura karimbu to bi yɛn kpalimi zaya bi kana to shee lala n daa nyɛli Di zuɣu ninvuɣu so ŋun lɔŋ viɛla ka o ka di Kur'an duuma naan bɔri li pam naa gɔsim li laysa minna man lam yataganna bil Kur'an ninvuɣu so ŋun mi zaŋ Kur'ani n karim li taganna huna a kari bil ahkam ka viɛg a lɔŋ maa di yɛn chaŋ a niriba wumi ka di niŋ ba nyaɣisim viɛg a lɔŋ ni Kur'ani bi bo naan ka Kur'an ka virigi la a lɔŋ Ka mi di ahkaam, to di saha laara maa yi yaɣiya di laɣim duba naa laɣim ni di zaŋ duba Naawuni o ti ti laara. Duba naa yɛli ti, Inna Allaha istafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala al-alamin. Duba naa yɛli ni o tibigi Annabi Adam ni o yɔnim zaasa. Wula ka o ti gba Annabi Adam alayhi salam n Duuma Naawuni nam Annabi Adam ni o nuhi ayi. Ka chaŋ malaika nim niŋ o sujada ka ka wuhi o binshɛɣu kam yuli tuŋ dunia piɛo hali ni dunia bahigu tam shɛli Duuma Naawuni ni yɛn niŋ malaka inni jailu fil ardi khalifa naam. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. N Duuma daa yɛli malaika nima wa n yɛn zalila n ŋmaai na tiŋgbani yaɣa ŋɔ zuɣu ŋun yɛn ʒiya ti ma. To di saha nyɛ malaika nim n yɛli n Duuma Naawuni ai a pun zali alizinnim ka daa pun zaŋ n zali bi ka bukaata bi niŋ shɛm paala bi daa kurila taba bi daa kurila taba ka a nyahi ba ka lahi yɛn zaŋ shɛba ti naan zali ni bi gba ti kuri taba ka kpɛri a taali ni ka ti ni mi nya binnamdi shɛba bin jɛmda ka simsira ka tibigira di saha n Duuma Naawuni n yɛli ba inni a'lam ma la ta'lamun n mi binshɛɣu yin bi mi mani n mi binshɛɣu yin bi mi to n Duuma Naawuni bi yɛli n Duuma Naawuni la di pala bi dirila gadama bi pun nyɛla bin daa pun kana ni bi tuun biɛri ka bi jɛ ni bi muɣi mi tana yɛn n kana ti gba yɛn ka ti mali tuun biɛri maa n kuri taba ka bi yɛn Duuma Naawuni ti ni simsira ka tibgira ka gaŋsira ka paɣira di bi saɣi n Duuma Naawuni wa n mi binshaɣu bi mi o ni nam anabi Adam naai. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. طيب o ni nam anabi Adam naai wa allama Adama asmaa kullaha ka o naan baŋsi anabi Adam o ni nam o naai o nam o mi sɔŋ ka o nyɛ zaɣ kuuri sɔsaa Afa nim yɛliya ka shɛtɔni gariti ka daa lihiri o ka yɛli ni ŋun bɔŋɔ ŋuna daanshɛli ka ka bɛ yɛn ni o dolo ka o dolo ni o na nyɛ binvuɣa ka o gariti ka lihiri o ka o nam o zaɣim afa yɛli ni yuun pihinahi ka o ku doya lala ka o ti naan pɔbisi nyɛvili niŋ o ka o ni pɔbisi nyɛvili niŋ o ka o yiɣisi O yi yiɣisi ŋɔ ka nima naan buɣisi o binshɛɣu kam yuli ka naan yɛli n zaŋmi n chaŋ malaka ni malaka bi baŋsi ŋɔ o baŋsim ba bi mɔŋ bɛ yaa ti bi mi di pala a wumsi nya ŋun yɛ anabi Adam ni o baŋsim ba ka anabi Adam wuhi ba di mɔŋɔ mobile mɔŋɔ di mɔŋɔ kaza mɔŋɔ binshɛɣu kam a ni nyɛ ŋɔ maa zaa anabi Adam daa pun wuhiri ba binshɛɣu ka ni di na yɛn kana di saha anabi Adamu daa wuhi malaika nim maa ka nima daa yɛn niŋ o sujada ka bi zaasa niŋ o sujada ka faashee dee shetani iblis ŋun daa yiɣisi na ku niŋ sujada ka nima naa n bɔ ka bɔ zuɣu ka a daa naa ku niŋ o sujada mani nam bin ni nuu ka yɛ naa niŋ o sujada ka a yɛ naa ku niŋ o sujada ŋun yɛ ni ee halaqtani min naar wa halaqtahu min tin buɣum ka a zaŋ nam ma ka zaŋ binyahari mi zaŋ nam Adam kaman buɣum chaŋ ti niŋdi binyahari sujada n ku niŋ o n garo ni o garo ka bi mi ni buɣum yi taai tankpaɣu ka mali kpihiri li buɣum yi taai tankpaɣu ka mali kpihiri li tankpaɣu yi kani yi bɛni ka kom ka ti n kpihili di zuɣu ka a so yi yiɣisi nyɛ niŋ maa alwala a ni alwala yi ka so maa maai domin suhuyiɣisi nyɛla buɣum binshɛɣu mi bi kpihiri buɣum faashee kom yi niŋ maa alwala ka o zaŋdi bi zaasa n baŋsi anabi Adam ka anabi Adam zaŋli n baŋsi malaika nima ka yi daa yɛliya ni n di niŋ n di namo n di namo to yi yɛli ya maa yɛla baŋsi ma binyɛra ka bi kpuɣi bi nuhi subhanak. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Subhanak ana nun kashi a ka nyɛnta a tuma kam puuni a ka ŋmali a ka sɔŋda. Subhanaka la ilma lana ti ka di baŋsim illa ma alamtana fa shɛ a maŋsi ti yɛtɔɣ shɛli a bi baŋsi ti ni bi mi nyini nyɛ na so nyini nyɛ baŋda nyini nyɛ hikima naa ka n duuma naan chaɣa anabi Adam n baŋsi ba karimbiya mini afa ŋun lee gari o kpee karimbiya na karimbiya mini afa ŋun lee gari o kpee afa n gari karimbiya zaɣ pun ŋɔ bi bɔŋɔ ni anabi Adam gari ba ka n duuma Naawuni n yɛli ba ni bɛ niŋ o sujada shɛtɔɣa ŋun zaɣisi ka n duuma Naawuni labimi o ni ko yaa ina istafa Adam n duuma Naawuni piigo n gamo ni o yunim zaasa n namo ni o nuu n pɔbisi nyɛvili n zaŋ niŋ o ka o yiɣisi ka o zaŋ o niŋ alizanda ni ka o be alizanda ni diri o sujubu ka wuhi o ti shɛli ni o miri ka o di. Shɛtɔri ka shɛtɔri kpaŋ o maŋa n nyaŋ o paɣa ka o paɣa gba kpaŋ o maŋa n niŋ o dabara ka o di ka noba Naawuni siɣisi ba na ni hikima domin alizanda ni bi dɔɣira dɔɣim ka alizanda ni bi duu doli alizanda puuni bi bi dani baajira ti mi yɛn niŋmi ka yaɣa ti yɛn yina di polo o sheemina di saha nyɛ o ni kpɛ n Duuma Naawuni tahali ni ka n Duuma Naawuni siɣisi o na n Duuma Naawuni yɛn niŋmi ka o miri tia maa ka shɛtɔɣ kpɛ o yɛn wuha so n ka yɛn kpeeyi faashee toon tari yɛn chaŋ o kpeeyi o bɔri ni bi yɛn ni o gari o kpee kam shɛtɔɣ ni yɛn yɔma anabi Adam alayhi salam o yɛl o ni o yɛ tia o maa o yi dili o ku lan kpi naam. وإذ قلنا للملائكة ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى إنك لا تظمأ فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ ألا أدلك على شجرة الخلد والملك لا يبلى nyɛma a mi bi shɛli shɛŋa a duba yɛla n di tia maa ŋun a yi di tia maa a ku lahi kpi a mi di tia maa a yɛn nyɛla nam ka nam maa ku lahi naai ka nam maa ku lahi naai di saha anabi Adamu alayhi salatu wasalam o bɔri nam a chɛ ka o be alizanda ni o bɔri nam ka bo ni o kpalim fa akala fa badat lahuma sawatuhuma bin di bindirigu ŋɔ naai bɛ di yɛla binyɛra ka binyɛra maa zaa chaŋ ka chɛ ba. Ka bɛ kpalim ʒiya bɛ zama m-mali bɛ nuhi pɔri bɛ tooni domi bɛ je ni so nya. Zuɣu binshɛɣu bi chaɣ ti mali jilima n-kai m-mali zamba ni taba faashee toontali. A bɔndi mi ni nyin ku bala so ka a tooni, wal mulku laa yabla. Nam, nam maa bi yɛn naai. La, ŋun nam bi naari yɛn duma naan kɔŋko nam bi naara. Ka nam kam zaasa naarimi. Naan kɔŋko nam bi naara. Namruzu daa yɛn ni ana rabbakum a'la, ni ŋun bi mi so, o duma nyɛla ŋuna, ana uhyi wa umiit. Ka Firawuna yɛli, Ana rabbukum al-a'la, o bɛ a ni. Ka Naawuni ti Anabi Musa, Anabi Suleiman n-ti o, n-ti o nam, n-ti o pɔhim, ka bi lan ti Anabi so di ti Anabi kani n-lan nyɛ Anabi Suleiman nam, o bɛ a ni o chaŋ ya. Ka ka o ni Anabi Halil zuɣu so n-kani ni bindeen nim a mi, to a kaya ni saha n-chaŋ. A be nam ni o, a ka nam ni o, a nyɛla ŋun yɛn kpi. To amaa binshɛɣu din chaŋ a ti kuri tab m-bala, binshɛɣu din chaŋ a ti je tab m-bala, kpamli maa, mani maa mani, wal mulku laa yabla, nam, ka nam maa bi lahi naai. Toontali ka so bi lahi yɛn paaga lala di bi tooi niŋla sokam ni o naan yi kpuɣa o yɛn kpuɣi so a zuɣu ni so n kani bɛ ti ni zaɣa daa paatira so n ti garo bɛ ku zaɣa so n ti yɛn ka n ti garo di zuɣu ni o naan bi nam yaa n naan ti ninvuɣu yino o ni bi nam tibo so naan ti ninvuɣu yino Di chɛrimi ŋun o kɔŋko n-nyɛ nagaɣa, o kɔŋko n-nyɛ ŋun tibigi ka so bi paag o. Anaba ni paai tuhi gbani ŋɔ, bɛ garila taba, bɛ garila taba n-kana ti leei kɔbisita ni pia ni ata bɛ nyɛ mursalin. Kɔbisita ni pia ni ata maa puuni ka o lahi nyɛ niriba anu bɛ nyɛ ulul azm. Di zuɣu yaa di ka ninvuɣ yino sani ti bi sumi di ka dolimi naa maa yɛn ti a n ti a daraja n ti a binshɛɣu kam daasa miri ka a yiɣisi zani di zuɣu zunduba naa ni ti ka tari naa n-di ti ibaada naa n-zom ti nambɔɣu n-duba naa n-chaɣ ti baŋ ka zaŋ tum tuma n-duba Naawuni O di chaɣ shɛtɔɣu ni nyaŋ ti, naa n-chaɣ ti nyaŋ shɛtɔɣu ni. Naa ti ti nyɛvili ni alaafee ka ti zaa naan jɛm n Duuma Naawuni. Noli ŋɔ ni n Duuma Naawuni ti suhir o ti taya kam n Duuma Naawuni o nyahi li ti ti. Naa nyahi ti taya kam ti ti, ti banima, ti manima na chɛ bɛ taali. Afa Ajura mini ninkur shɛba bɛn daa n-zani adiini maa zuɣu. Ka bɛ sɔŋ o, bɛ pam chaŋ kiyama na n-chɛ bɛ zaa taali, Naa n-zo bɛ nambɔɣu. O nyaaŋa, o paɣaba ni o bihi bɛ chaŋ n-duba Naa n-zo bɛ nambɔɣu. Musulin shɛba bɛn chaŋ o nyaaŋa n-duba Naawuni zom ba nambɔɣu. Bɛ mi na beni n-na gbubi n-sɔŋ ti ninkurili maa ni. Loya na beni, Alhaji Yahaya beni, Alhaji Naawuni m-beni n-duba Naawuni o chɛ bɛ daalaafee ti ba. Ti daalaafee maa mi, ti kpɛma ŋun nyɛ Afa Sewuro ka alaafee na ti mo alaafee. Na ti mo alaafee. Doctor Abdulaziz Afa Abdulrazak na ti mo alaafee. Afa Mutari ŋun gba ka alaafee na ti mo alaafee. Ti puuni bin kam na ka alaafee na ti mo alaafee. Sokam tuma shee na m-baligi n-li ti o. Na m-baligi n-li ti o. Na n-di tim ti halal liɣiri, na n-guli ka chɛ haramu liɣiri. Ni o na niŋ alibarika niŋ ti bihi ni. Ti bihi bɛ mali alaafee na m-pahi ma alaafee. Bɛn ka alaafee na n-tim ba alaafee. Bɛn je dɛde na n-niŋ ba tabata. Bɛn ka dɛde n-duba na n-zani ba dɛde. Tinim maŋmaŋa na n-dolsi nti, na n-dolsi nti, na n-ti ti yurili ni taba, na n-chaɣ ti yu tab Naawuni zuɣu, na n-chaɣ ti yu tab Naawuni zuɣu, na n-di chaɣ ti yu taba dunia zuɣu, na n-di chaɣ ti yu taba Aburi Nandan zuɣu, na n-di chaɣ ti yu taba NPP mini NDC zuɣu. Amariya maŋmaŋ yɛtɔɣa kootu ni na n-ti ti nasara. Ŋun kam zaa yɛn yina ka di nyɛla o yɛn sɔŋ a yɛlimaŋli n-duuma Naawuni sɔŋm o. Ŋun mi yɛn kana ka di nyɛla o yɛn fatimi to n-duuma Naawuni ŋun dolsim o, o yi dolsi o ka o zaɣisi ŋun tim o zuɣu ni yɛlli. O yi dolsi o ka o zaɣisi ŋun tim o zuɣu ni yɛlli. Naanguuti ka chɛ a tɔbu pusi. A to pusi shɛba bin be ti ni la, ni bo Naawuni o yihi ba ka so ka zaa nyɛ ba. Naawuni ka chɛ a to pusi. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. رمضان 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 يا حبيبي.